Laslama-nwen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Ass-agi s lferḥ ameqqran ay nettmellil s yiwen n ṛṛuḥ, alaxaṭer wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, ass-agi d lficṭa tameqqrant. Ass-agi nɛegged lmulud umsellek d Ssid-nneɣ. Mreḥba yis-wen, akken temlilem yid-neɣ. Ncallah ad tferḥem ula d kunwi s lferḥ ameqqran. Ferḥet, ferḥet a medden di kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lḥanun lanbiya, ɣur-s i tella tasarut lɛaḍima. Imi d lmulud n Sidna Ɛisa, acu ɣef ur nettmeyyiz ara kra n usteqsi ay steqsayen inselmen di ddunit merra? Ncallah yettḥessis diɣen Ɛebdelwahab, izedɣen deg lǧiha n At Melkic, alaxaṭer yekteb-aɣ-d, issuter anwa d baba-s n Sidna Ɛisa, imi qqaren ilul-d ala si Meryem, ur yesɛi ara baba-s deg ddunit. D atmaten-nneɣ ara imeyyzen ddeɛwa tura. D kečč a Qasi ara yebdun awal. Lanbiyat nebbhen, yeɛni, Sidna Ɛisa ad ilal di teqcict talemẓit. Ur yesɛi ara baba-s, baba-s d Ṛebbi. Yeɛni, di tektabt n Sidna Ɛisa, imerka belli d netta ara ɣ-isellken. Xaṭer nxeddem akk ayen n diri, bac ad yeɛfu Ṛebbi, ilaq ad neqbel Sidna Ɛisa, agi yeɛni d-iceggeɛ, ilul-d, immut fell-aneɣ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ Sidna Ɛisa ilul-d, yeɛni s lqedra n Ṛebbi, ilul-d, yeɛni leɛǧeb, yeɛni asmi d-ilul, d-ilul ara am akken ad d-ilal, yeɛni leɛbad. Ṣaḥiḥ, Sidna Ɛisa yusa-d s Ṛṛuḥ Lqudus, f dayen i s-neqqar d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara baba-s, mi baba-s d Sidi Ṛebbi sebḥanu, alaxaṭer d Ṛṛuḥ Lqudus i yellan deg Lalla Meryama, ilul-d Sidna Ɛisa s lqewwa n Sidi Ṛebbi. F dayen i s-neqqar d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Ataya wamek teḍra talalit n Sidna Ɛisa s wayen yettwaketben deg Inǧil. Aggur wis 6, Ṛebbi iceyyeɛ lmelk Ǧibril ɣer yiwet n taddart n Ǧlili, isem-is Nazaret, ɣer yiwet n teqcict yettwaxeṭben i yiwen n urgaz seg isuran n Sidna Dawed, isem-is Yusef. Taqcict-nni isem-is Meryem. Ikcem-d lmelk ɣur-s, yenna-yas: Ili di lferḥ, kemm iwumi d-ifka Ṛebbi nneɛma-s. Sidi Ṛebbi illa yid-m. Meryem tedhec, tenna-d: Acu d lmeɛna n yimeslayen-agi? Lmelk yenna-yas: Ur ttaggad ara, a Meryem. Tufiḍ nneɛma ɣer Sidi Ṛebbi. Atan ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad s-tsemmiḍ Ɛisa, yeɛni amsellek. Ad yili d ameqqran, ad ittusemmi mmi-s n Sidi Ṛebbi iɛlayen. Ṛebbi ad t-yerr d agellid, akken yella yiwen s lejdud-is Sidna Dawed. Ad iḥkem ɣef uxxam n Sidna Yeɛqub daymen. Tageldit-is ur tfennu ara. Meryem tenna-yas i lmelk: Amek ara yeḍru wannect-agi imi ur zwijeɣ ara? Lmelk iǧaweb-itt: Ad yas fell-am Ṛṛuḥ Lqudus. Lqewwa n Sidi Ṛebbi ɛlayen ad kem-tɣumm s tili-ines. Ɣef wannect-agi daɣen, win ara d-ilalen ad yili d aqeddis. Ad ittusemmi mmi-s n Ṛebbi. Ha-tt-an tin i m-ittilin, Elisabet, ula d nettat tettraǧu aqcic, ɣas meqqret di leɛmer. Ha-tt-an deg aggur wis 6, d tin iwumi qqaren d tiɛiqert, axaṭer ulac ayen umi yezmir ara Sidi Ṛebbi. Tenna-d Meryem: Aql-iyi d taxeddamt n Ṛebbi, ad iḍru yid-i akken i d-tenniḍ. Dɣa yeǧǧa-tt lmelk. Imiren Meryem, ittuxeṭben i Yusef, terfed s tadist. Yusef, ilan d argaz lḥeqq, ur nebɣi ara ad yawi lɛar fell-as, iɛab ula d tibrust tuffra. Lameɛna, akken yettxemmim ɣef wayagi, iḍher-as lmelk di targit, yenna-yas: "A Yusef, mmi-s n Dawed, ur ttagad ara ad tqebleḍ Meryem d tameṭṭut-ik, Alaxaṭer tadist-is tekka-d seg Ṛṛuḥ Lqudus. Aqcic-agi ara tesɛu, ad as-tsemmiḍ Ɛisa, yeɛni amsellek, alaxaṭer d netta ara yuɣalen d amsellek n leǧnas. Ataya wayen yeḍran imiren mi ɛeddan 9 cchur n tadist n Meryem. Deg wussan-nni, yeffeɣ-d yiwen n lameṛ sɣur Lqiṣer Agustus, yumeṛ ad ttujerrden medden merra yellan di ddawlat-is. Leḥsab-agi amezwaru yeḍra imi yella Qirinus d lḥakem ɣef tmurt n Surya. Ruḥen merra ad ttujerrden, kul yiwen di temdint n lejdud-is. Yusef ula d netta yuli-d si temdint n Nazaret yellan di tmurt n Jlili, ɣer taddart n Sidna Dawed ittusemman Bitlhem, di tmurt n Yahuda, axaṭer yella si laṣel n Sidna Dawed, iwakken ad ttujerrden netta d Meryem tameṭṭut-is yellan s tadist. Dɣa imi llan dinna, iwet-d wass deg ara tarew Meryem. Tesɛa-d aqcic, d mmi-s amenzu, tettel-it, tessgen-it deg addaynin, axaṭer ur ufin ara amkan deg uxxam n yimsafren. Di tmurt-nni, llan imeksawen yettnusun di lɣaba, ttɛussun lmal-nsen deg yiḍ. Ataya lmelk n Ṛebbi ibedd ɣur-sen, lɛaḍima n Ṛebbi tecceɛceɛ, tezzi-yasen-d, ikcem-iten lxuf ameqqran. Lmelk yenna-yasen: Ur ttagadet ara. Aql-iyi nwiɣ-awen-d lexber lɛali ara yesferḥen imdanen irkul. Ass-agi, di temdint Sidna Dawed, ilul-awen-d yiwen n umsellek, i yellan d Ssid, d Lmasiḥ. Atta lɛalama s wacu ara t-id-tɛeqlem. Ad tafem lṭufan ittel, igen deg adaynin. Di teswiɛt-nni, aṭas n lmalayek dduklen ɣer lmelk-nni, cennun, ḥemden Ṛebbi, qqaren: Lɛaḍima i Ṛebbi yeɛlayen deg yigenwan, lḥenna di ddunit i yimdanen iɛzizen fell-as. Mi yuɣalen lmalaykat ɣer igenni, imeksawen qqaren gar-asen: Kkret ad nruḥ ɣer Bitlham, ad nẓer d acu i yeḍran, ayen i ɣ-d-ixebber Sidi Ṛebbi. Ruḥen s lemɣawla, ufan Meryem d Yusef d lṭufan igen deg waddaynin. Mi t-ẓran, ḥkan-asen-d ayen i sen-d-inna lmelk ɣef uqcic-agi ameẓyan. Widak akk islan ayen i ḥkan imeksawen, ttuɛeǧben. Meryem tejmeɛ imeslayen-agi, tettɛawad-asen deg wul-is. Imeksawen uɣalen ḥemden, cekkren Ṛebbi ɣef wayen i slan d wayen i ẓran akken i sen-d-ittuxebber. Ad ilin wid ittḥessisen iḍ-agi ara yinin: Inselmen ɛeggḍen lmulud n Muḥemmed. Lmulud-agi n Sidna Ɛisa mačči d lficṭa-nneɣ, ur nesɛi ara lmeɛna fell-aɣ. D lficṭa iṛumiyen. D ṣṣeḥ ɛni? Acu i teqqareḍ a Qasi? D ṣṣeḥ, lficṭa-agi, yeɛni, xirla lɣaci ur nessin ara acu lmeɛna-nnes. Win ur numin ara Sidna Ɛisa, iǧɛel lficṭa am lficṭat-agi nniḍen. Ad ferḥen akk, ad ttwaɛerḍen wway-gar-asen, wa ad yaɣ lkadu i wayeḍ, ad ččen, ad swen, walakin ul-nsen iqqim daymen kifkif. Wid yumnen xeddmen lficṭa, walakin mačči d lferḥ-agi ferḥen. Illa lferḥ, walakin lferḥ ameqqran deg wul i yella. Mačči mi ara d-ɛerḍeɣ yiwen neɣ ad iɛreḍ yiwen, ad ččeɣ neɣ ad yečč. Nettemyeɛraḍ, walakin lferḥ ameqqran deg wul, nekk akked Ṛebbi. Axaṭer umneɣ Sidna Ɛisa, yella deg wul-iw, ad ferḥeɣ, mačči ass n lficṭa kan, walakin daymen. Ɣas ddunit-agi tewɛer, daymen yella lferḥ deg wul-iw. Daymen d lmulud, daymen d lficṭa. Ataya ihi, aytmaten d tisetmatin, ccahada n yiwen ijerrben leɛfu, lferḥ d lehna i d-ittak Sidna Ɛisa i win i t-iqeblen d amsellek-is. Mačči d zzhu n yiwen wass i d-ittawin lɛafya i wul n bunadem, Lefṛaḥ-is ur ittwaf ara di llebsa tajdiṭ, deg tuččit lɛali, deg tikciwin-nni i d-iqebbel sɣur wat uxxam-is. Kunwi zedɣen Fransa ad tissnem Iṛumiyen, ḥesben Noël-agi d lficṭa n warrac, ttaken-asen ilulucen, d ayen imiren. Ataya ayen ttxemmimen at ddunit, lameɛna imi Sidna Ɛisa yusa-d sɣur Ṛebbi ad aɣ-d-yawi leslak Ṛebbi, d lwajeb fell-aɣ ad nmeyyez axemmem Ṛebbi f ayagi. Anwa yessnen axemmem Ṛebbi? Yiwen n nnbi isem-is Icɛaya, inebbhen f talalit n Sidna Ɛisa 700 iseggasen uqbel i d-yusa ɣer ddunit, yenna-d: "Axemmem Ṛebbi mačči d ayen i d-ittxemmim bunadem. Annect ɛlayet igenwen f lqaɛa," i d-yenna Sidi Ṛebbi, "annect ɛlayet iberdan-iw f iberdan-nwen, ixemmimen-iw f ixemmimen-nwen." Ama deg wayen yeɛnan talalit n Sidna Ɛisa, ama deg wayen yeɛnan leslak i d-ihegga fell-aɣ deg Lmasiḥ, iberdan-is ur ttwafehmen ara. Iyyaw ad t-ncekker s ddukkli f lxirat-is fell-aɣ deg Sidna Ɛisa, imi ass-agi d netta ay d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi nella bla ṣṣber akked uɣbel ameqqran, iceggeɛ-aɣ Sidna Ɛisa usawen deg yigenwan. Mi nella bla ṣṣber akked uɣbel ameqqran, iceggeɛ-aɣ Sidna Ɛisa usawen deg yigenwan. Ass-agi mi d lficṭa, neɛreḍ-iken ad aɣ-d-tketbem ad tessutrem tektabt ittusemman Dieu avec nous, neɣ la cassette lmuziga ay teslam di nnubat-agi, neɣ la cassette nniḍen f leqraya n wawal Ṛebbi. Axtiret anta si tlata leḥwayeǧ-agi ara wen-nceggeɛ. Ketbet i La Taos, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad ɛawdeɣ, ma tebɣam tektabt isem-is Dieu avec nous, neɣ la cassette lmuziga, neɣ tin n leqraya n wawal Ṛebbi, ketbet i La Taos, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ad nceggeɛ yiwet lḥaǧa si tlata-agi, tin i ken-iɛejben. Lḥad i d-iteddun, neɛged aseggas ajdid, ihi ar useggas i d-iteddun. A wen-ibarek Ṛebbi, azul fell-awen. Argaz ilul deg uddaynin, ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yuɣal d ṣṣifa n wergaz ilul deg uddaynin, ruḥen-d imeqqranen, wwin-as tiresfin. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz, yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Yusa-d deg tigulelt, yerna idder deg wannuz, yuɣal deg umkan-nneɣ, netta yellan d ameɛzuz. Ferḥent lmalayek ɣer tlellit-nni, mi d-ilul deg rant s imeslayen-agi. Ferḥent lmalayek ɣef tlellit-nni, mi d-ilul deg rant s imeslayen-agi. Leḥmed di Ṛebbi ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden. Leḥmed di Ṛebbi ɣer umkan ɛlayen, lɛafya di ddunit, lebɣi lɛali ɣef medden. Ad nefreḥ nezzeh tura, ad nbarek lwali, yuɣal-is Ṛebbi d baba-tneɣ irkelli. Ad nefreḥ nezzeh tura, ad nbarek lwali, yuɣal-is di Ṛebbi d baba-tneɣ irkelli. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen inna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba. Ṛebbi ihedder zik, ikemmel wayen yenna, yefka-yaɣ-d amsellek, ad netbeɛ s lmaḥibba.